Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-agi-nni n ddemma, anda ad d-nawi ladɣa ɣef terbaɛt ilemẓiyen n Inaddalen n Leqbayel. Ass-agi n wass n letnin, 8 mayu 2023, akka srid di Tizi Wezzu, ad d-nawi ɣef temlilit i tettheggi ad turar azekka terbaɛt ilemẓiyen n Inaddalen n Leqbayel, la JSK. Abrid n Xancla, abrid n Xancla, anda terza iḍelli déjà ɣer Lezzayer Tamaneɣt, umbeɛd ass-agi-nni f lewhi tewwi timesrifegt armi d Batna, di Batna ɛla ḥsab ayen i d-tewwi la communication n la JSK di la page Facebook-ines, tenna-d xedmen un galop d'entraînement dinna, syinna wwin abrid n Xancla. Abrid n Xancla ɣezzif, ḥadret ad as-tinim gar Batna d Xancla, newwi-d des précisions ɣef ubrid-agi-nni, azal n 103 ikilumitren. Yernu d abrid ur tezmireḍ ara ad tɣiwleḍ akken ttɣawalen syagi ɣer Lezzayer. Donc, 103 kilomètres, azal n ssaɛa u 40 dqayeq ara kken deg ubrid. D abrid ad ɛeddin ɣef Tazult, Timgad, Wlad Fadel, Kayes, Lḥamma, d wamek ara awḍen ɣer Xancla. Timlilit, bien sûr, ad d-tili azekka gar la JSK akked USM Xancla ɣef 4 n tmeddit deg unnar imi qqaren Ḥemmam Ɛumar, dinna di Xancla. Donc, d ass yettwawexxren n wass wis 19 tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, la 19e journée, yettwawexxer, axaṭer d tigi terbaɛt la JSK di la Ligue des Champions africains. Donc, voilà, ad yili tura, ad yili wwḍen par rapport ar lexbar i d-yewwḍen, ad yili akka tura attan qrib 7, presque 7 nekni ɣur-neɣ akka tura dakini, bien sûr, wagi c'est pas un direct, donc aql-aɣ tura d 7. Donc, ɣef 7 ad yili wwḍen ɣer Xancla. Timlilit akini akka wen-id-nniɣ ad d-tili, ad tt-sselḥun les arbitres désignés d Ɣurbal, Zerhuni, Werd, Ben Slama, akked diɣenni le quatrième arbitre d Sawli. Ad d-nesmekti kan deg temlilit n ṛṛḥil neɣ la phase aller, terza-d Xancla ɣer dakini, tewwi tineqqiṭ dakini deg unnar umenzu n Nuvember, i ixedmen ulac ar ulac. Ad nawi awal ɣef l'USM Xancla, ḥadret ad as-tinim d tarbaɛt isehlen, tuɛer, ladɣa tineggura-yakini. Xas akken i tiliminit terbaɛt n Buqbu, axaṭer tarbaɛt n Buqbu diɣenni mačči d la chichi, c'est pour ça terbeḥ tlata yiswiyen ɣer ulac. Di la coupe, di tbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer. Donc, l'USM Xancla attan akkagi tura deg umkan wis sebɛa di le classement n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer s 31 n tneqqiḍin. Lmeɛna-s teɣleb tarbaɛt n la JSK s 12 tneqqiḍin. U tesɛa un match en retard, hein, tesɛa un match en retard, d acu kan, l'attaque-ines ur teǧhid ara mliḥ. 21 n yiswiyen i d-tewwi, wwin-as-id la défense-ines, i cwiya ur teǧhid ara, wwin-as-id 22 n yiswiyen. Donc, ad d-nini kan timliliyin s tineggura, texdem un match amical ussan akini, dihina, ass n lexmis akini. Donc, terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat CS Constantine, mačči d akellex. U les matchs de compétition i turar ineggura di la compétition, di le championnat, la Ligue 1, terza ɣer Wehran, tewwi-d tineqqiṭ, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, zdat l'MCO. Terza-d ɣur-s Paradou, terbeḥ-itt tlata yiswiyen ɣer ulac. U diɣenni terza ar Celɣum Lɛid, Celɣum Lɛid teẓram-tt yir lḥala, pratiquement am ticki ur d-tekki ara i championnat, terbeḥ-itt-id deg unnar-is 2 yiswiyen ɣer 1. Donc voilà d acu ara d-nini ɣef temlilit-akini, sur le plan technique, akka les informations yeɛnan tarbaɛt n l'USM Xancla, mačči d akellex. Il faut, la JSK ilaq ad terr leḥder mliḥ bac ad d-tuɣal, ad d-tawi un bon résultat. T-id-yenna Bouzidi, Bouzidi, dɣa ass-akini ur d-telli ara, ur d-telli ara, tella-d timlilit-nni d'avant-match, ur d-telli ara, axaṭer wulef la JSK uqbel ad uraren lmatch, tettili-d temlilit akkagi technique avant-match, ur d-telli ara. D acu, la communication n la JSK tessuffeɣ-d d acu i s-id-yenna Mass Yusef Bouzidi. Ad wen-d-fkeɣ kan une synthèse kan akka s lemɣawla. Yenna-d tamezwarut, nekkni nettrespekti l'USM Xancla, meɛna nekkni on est condamné ad nawi un bon résultat bac ad nkemmel donc sur notre lancée, xaṭer akken teẓram la JSK terbeḥ timlilit-ines yettwawexxren zdat l'USMA. Donc imi d-terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac, ilaq ad tkemmel akkenni. Yehder-d aṭas leḥwayeǧ i f i d-yehder akka, mais le plus important diɣenni, yenna-d je suis honoré, yenna-d iɛǧeb-iyi lḥal aṭas, neɣ ma nezmer ad t-id-ntraduit akkagi, yenna-d d'avoir reçu des messages d'encouragement n l'Arbès akked Fergani. Donc l'Arbès gar wid, yeɛni mačči wiki yuder-d kan wikini, yenna-d ttaṣlen-d yid-s, donc neɣ ceyyɛen-as-d des messages d'encouragement, l'Arbès akked Fergani, l'Arbès nessen-it akkit, bien sûr, terbaɛt la JSK, les années 70, ali d asawen, Fergani diɣenni ur yessin Ɛli Fergani, voilà, donc c'est des messages d'encouragement, yenna-d iɛǧeb-iyi lḥal s waṭas. Ifuk s wawal lɛali ɣer les supporters, anda i d-yenna, yenna-d d nutni i d tasarut n le maintien. Voilà d acu i d-yenna Bouzidi, yenna-d les supporters sont la clé du maintien. Da xedmeɣ une faute dinna, les supporters avec S. Bon, maɛlic, nxeddem akka des erreurs, des fautes, ulac fell-asen, d'inattention, ulac fell-asent. Donc voilà, ma tuɣal-d la JSK terbeḥ-d dihina timlilit akini yettwawexxren gar-as akked Xancla. Bien sûr, tarbaɛt n la JSK ad d-tali, ad tɛeddi zdat n Paradou. Zdat n Paradou, xas akkenni le Paradou ula d nettat tesɛa yiwet n temlilit n leɛḍil, mais ad tɛeddi zdat-s, ad tɛeddi zdat-s. En attendant, ad d-tili temlilit taneggarut yettwawexxren gar la JSK akked Lbeyyeḍ. Akken teẓram, snat timlilit-agi gar la JSK d Lbeyyeḍ ad d-tili ass n 13 mayu yakini, 13 mayu, ma ur ɣliṭeɣ ara, ma ur ɣliṭeɣ ara, tura ad t-id-nwali, le 13 mai, d ass n ssebt. Donc, ass n ssebt ad aɣ-id-ibin akkit, s yir ass n ssebt, ad d-ibin akkit ma yella la JSK tejbed iman-is, neɣ xaṭi. Mi ara tfak temlilit n JSK d Lbeyyeḍ daki deg unnar umenzu n novembre, bien sûr, ad d-ibin kulci, la JSK ma tsellek-d iman-is di la zone de relégation, akken teẓram, d yiwen umkan ur ilaqen ara s waṭas. Ad wen-id-sɛeddiɣ kan le classement amek i yella tura, akkagi. Hata le classement, la JSK tesɛa 20 n tneqqiḍin, zdat-s Paradou. Donc, ma terbeḥ, ad tɛeddi, la JSK ad tɛeddi, ad tuɣal ad tesɛu 23 n tneqqiḍin zdat n Paradou. U diɣenni, bien sûr, ula d Paradou tesɛa yiwet n temlilit n leɛḍil, ula d nettat ma terbeḥ-itt ad tuɣal ad tesɛu 24 n tneqqiḍin. D acu, la JSK ma terbeḥ zdat n Lbeyyeḍ, donc Lbeyyeḍ attan deg umkan wis 8 s 30 n tneqqiḍin, ma tɛedda zdat terbeḥ-itt, ad tuɣal la JSK ad tesɛu 26 tnuqiḍin am nettat am Magra. Le goal average, akken yebɣu yili lḥal, lmuhim tessaweḍ ad tɛeddi zdat n Paradou. Timlilit ara d-yilin gar la JSK akked Lmuludya n Wehran. Lmuludya n Wehran attan deg umkan wis 9 s 30 tnuqiḍin, d acu tesɛa yiwet n temlilit n leɛḍil. Bien sûr, ini d ass wis 23 n tilɣuɣa i ara turar, donc, la JSK. Voilà, d acu i nebɣa ad t-id-nawi ɣef temlilit n Xancla. Mačči d akellex, mačči d akellex, il faut faire attention, voilà, il faut faire attention. Timlilit akini n Xancla. Déjà ad d-fken un indice, ma yella la JSK terra-d asnufes-ines akken ilaq, ma terbeḥ-d dɣa d ayen lɛali, ma texdem match nul cwiya, ad d-teqḍeɛ Paradou, ad d-teqḍeɛ Paradou, mais mazal tin ad turar, tin ad turar, sɛant des matchs en retard, donc c'est un vrai problème. Voilà d acu ara d-nini. En attendant, bien sûr, tɛedda l'AJEX, la JSK, tɛedda, iɛedda ayen iɛeddan, bdant tteffɣent-d les décisions, wara ixedmen d Ɛacur Cellul, aselway ajdid n la JSK, anwa ara ixedmen yid-s, anwa i d-ixeyyer, donc, anwa i d-ixeyyer bac ad xedmen yid-s. Pour le moment, ulac d acu, menɣir teffeɣ-d la décision iḍelli, Ɛacur Cellul i d-tettwalim dakini, d aselway ajdid n la JSK. Donc, teffeɣ-d iḍelli yiwen usali i d-yennan belli dayen Brahim Zafour d netta i d manager général n terbaɛt n la JSK, tɛeyyen-it, trekruti-t-id la direction n la JSK, donc bac ad yexdem leqdic akini, manager général. Dɣa ass akini ṭṭfen-as-id tteswira, la communication n la JSK, yedda ar Batna akked Xancla, akka tteswira i tettwali akkagi, déjà yewweḍ ɣer dinna, yebda leqdic-ines. D acu ara d-nini ɣef Brahim Zafour, xedmeɣ-awen déjà une vidéo akka de présentation avec un texte d'accompagnement akkit, mais ad t-id-nɛiwed akka tura. Brahim Zafour ilul deg useggas n 77, deg waggur n 30 novembre, daki di Tizi Uzzu, c'est un défenseur central, yurar aṭas iseggasen di la JSK, ladɣa di 95 armi d 2005, lmeɛna-s 10 iseggasen i yurar di la JSK, uqbel ad iruḥ ad yessi urar di Qatar, anda i yurar aseggas i 2005, 2006, tarbaɛt umi qqaren Al Sailiya Sport Club n Qatar. Sina ur iṭewwel ara aṭas, yuɣal-d ɣer la JSK, ikemmel i 2006 armi 2008, sin ɣer-s i 2008, mi ifuk la saison 2008. La saison 2008 armi 2015, yurar di la JSM Béjaïa. Voilà. Dinna, pratiquement, ifuk la carrière-ines, d'après, carrière sportive, bien sûr. Umbeɛd, ad d-nini kan, yekka-d di terbaɛt taɣelnawt 28 iberdan, di 98 armi 2005, yekka-d di terbaɛt taɣelnawt, sélectionné 28 sélections, yewwi un prix 2002, qqaren-as Itri n ddheb umyurar lɛali, neɣ étoile d'or du meilleur joueur du championnat d'Algérie. Voilà d acu i d le parcours n Brahim Zafour. Ɛla ḥsab diɣen isallen i d-nḥawes sya u sya, qqaren-d belli yexdem déjà di la JSK akkagi, à des postes différents, manager, am ayen nniḍen, yexdem, d acu ur yettɛeṭṭil ara, ad yexdem ciṭuḥ, ad iruḥ, Yettwassen surtout iseggasen-agi ineggura, yettekki-d, c'est un consultant di tiliẓri n tmurt n Lezzayer, donc consultant de l'ENTV, anda i d-yettak ṛṛay-is, amek i t-yettwali. Donc yessen le football, yurar le football, yessen tamsalt-akini. Tura, bien sûr, ilaq ad t-id-ibeggen di la JSK, imi s-fkan l'occasion bac ad yexdem leqdic-akini. Kullec tura f tuyat-is, surtout en tant que manager général, ilaq ad, netta akked wid ara d-rnun, bien sûr, ar tama-s, un directeur technique, akked wiyiḍ nniḍen, balak ad tili une commission de recrutement bac ad d-xeyyren imyura n lɛali akken ad d-rren tarbaɛt n la JSK ɣer wemkan-is. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi, ur d-nxeddem ara srid ass-akini, surfet-iyi, parce que sɛiɣ kra iɣeblan, même sur le plan technique pour réaliser le direct. Ad nuɣal, mazal lxir ar zdat, kul ma yella kra, bien sûr, ad t-id-nawi, kul ma yeffeɣ-d kra, ad t-id-nawi. Ad nuɣal tura ɣer tama n la LFP. La LFP i d-issufɣen ass-akini les décisions yeɛnan, amek i s-qqaren, yeɛnan les sanctions temlilit iɛeddan, am la JSK, am l'USMA, am CRB, am Sṭif, donc ttwaxeṭṭant pour utilisation de fumigène. La JSK xeṭṭan-tt s 30 000 idinaren, 30 melyan, l'USMA diɣen 30 000 idinaren. Voilà, rnu-yas diɣen CRB, nettat diɣen, nettat ad txelleṣ 10 melyan, première infraction, mise en garde. Xedmen-as une mise en garde. Voilà, d acu nniḍen, llant des décisions nniḍen yeɛnan tirebbuyaɛ nniḍen, ladɣa Ɛlilat Adam, contestation de décision, sanction, un match de suspension ferme, plus 30 000 dinars d'amende. Belmellat Farid, l'USMA diɣenni, ula d netta, entraîneur des gardiens de but, nwala-t i lmatch-nni n la JSK, donc sanction, deux matchs de suspension i s-fkan, u ad ixelleṣ 30 000 n dinar de lexṭiya, u interdiction du terrain et des vestiaires. Voilà. I win nwala-t amek yettɛeggiḍ, yekcem deg unat. Donc l'entraîneur des gardiens, ur ilaq ara ad ixdem akkenni. Voilà, mi di tama n CRB, Bouchar Soufiane, netta suspendin-t yiwen lmatch, u ad ixelleṣ lexṭiya n 30 melyan, ay axaṭer ula d netta contestation de décision. Voilà, Sṭif d Bouchama Salah, netta exclu pour insulte envers officiel. Quatre matchs de suspension i s-fkan. Dont un match avec sursis, yerna ad ixelleṣ 40 melyan n lexṭiya. En plus, l'avertissement i s-fkan i temlilit akini, donc c'est un simple avertissement, ara s-tḥesben winna. Voilà, la LFP, la commission de discipline, xeddmen, ah oui, d aɛekkaz. Tiswiɛin diɣen, ma ulac aɛekkaz, ya Laṭif, kul yiwen ad yesserwat akken s-yeɛǧeb, ur fhimeɣ ara nekkini acuɣef. Llant snat temsal, ttwaliɣ-tent daymen, ttilint-d, neɣ ad s-nini tlata. Tamezwarut, l'arbitre ad yessifli kra, ad azzlen ɣur-s les joueurs, ad ttkontestin, ad ttuqamen, ẓran, zemren ad as-id-awi akka contestation, donc une suspension. Tagi d tamezwarut. Tis snat, nettwali imi ara d-yawi un attaquant neɣ un défenseur neɣ wi bɣu yili-t, ad d-yawi iswi, ad iruḥ ad iɛerri iman-is, yeẓra belli ad d-yawi un avertissement. Et pourtant xeddmen-tent i snat. Rnu-yas les supporters, Ẓran belli les fumigènes zemren ad d-awin tamezwarut lxeṭṭya i terbaɛt-nsen, tis snat tezmer ma ɣlin-d ar wennar, les fumigènes-nni, abrid mertayen, tis tlata, c'est un huis clos. Acu ɣef i xeddmen akka? Am akkenni llan kra, am akkenni bɣan lexsara, neɣ ur ttefhimeɣ ara takini, tamsalt akini, je n'arrive pas à comprendre d acu-tt teqsiṭ akini. Donc, voilà d acu ara wen-id-iniɣ ass-akini ɣef wayen yeɛnan tarbaɛt n la JSK. Ad nuɣal, teẓram, diɣenni on s'intéresse i wayen d-itteddun yeɛnan tarbaɛt n Uqbu, tarbaɛt n Uqbu dayen tuli-d ɣer la Ligue, ad d-tali, mazal ur d-tuli ara, mais ad d-tali ɣer la Ligue 2. Surfet-iyi, ileḥḥu-yi quelque chose dakini. D acu sakani? Ikcem-iyi-d uvirus ɛni deg winnat. Voilà. Surfet-iyi. Voilà. Donc, tarbaɛt n Uqbu ad d-tali ɣer la Ligue 2, ɣef wayakini, aṭas n messages de félicitation i s-ttceggiɛen sya u sya, aṭas i s-id-yettceggiɛen messages de félicitation, gar-asen, bien sûr, tarbaɛt n la JSK i s-iceyyɛen akkagi, xedmen-t-id le message-akini di la page Facebook n la JSK. Donc, bravo à l'Olympique Bokhbou. Voilà, xedmen-as-id un message, anda c'est le premier message n Ɛacur Cellul, adressé akka pour une autre équipe. Voilà. Tura ad nuɣal kan d acu yettraǧun tarbaɛt n Uqbu. Mazal tarbaɛt n Uqbu, mazal-as la compétition d ayen yeɛnan, bien sûr, mazal trois matchs, akken teẓram, la 28e, la 29e akked la 30e, mi tgaranti ad d-tuqem, ad d-tali, d acu kan, il faut faire attention, il faut faire attention, les matchs-agi d-itteddun, ur ttilint ara les violences, xaṭer zemren, ma llant des violences, teẓram, llan wid yettxeṭṭin, ad sen-kksen même les points. C'est un fait, ḥadrewt ay at Uqbu, ḥadrewt iman-nwen, qqimet tranquille, aql-aken ad d-talim, ḥadrewt i txeddmem. Voilà, wen-nini félicitations, mais ḥadrewt, xaṭer un club ma yesɛa, yexdem quelque chose de grave neɣ ayen, ad as-défalquin les points. Ma défalquin les points, tezmer Ǧiǧel ad d-tali, faut faire attention. Mais en attendant, nekkni nettmenni lxir, akken teẓram, Aqbu télimini Lmuludya n Wehran, télimini Lbeyyeḍ, télimini Xencla. C'est une équipe de la Ligue 1, lḥaqiqa, hein. Donc, c'est félicitations ula d nekkni. D acu i tt-yettraǧun tura? Ass n lǧemɛa-yakini, normalement, d ass n lǧemɛa, ma ur ɣliṭeɣ ara, ass n lǧemɛa 12, voilà, ass n lǧemɛa 12 mayu, ɣef 6 n tmeddit, deg unnar Muḥemmed Bumeẓrag n Cclef, ad turar les quarts de finale. Et voilà, les quarts de finale, nettat akked Cclef. Donc, voilà, nettmenni-as ad tqualifier les demi-finales, anda, pourquoi pas, imahat ad tawi le championnat. Da ad tawi la coupe, taxbuct n ddabex uḍar, d ayen i s-nettmenni i Uqbu, puisque elle carbure bien l'équipe, ḥader kan ad tsaɣem s tiṭ. Voilà, nettmenni-as, ncallah, ad tuqem, ad tkemmel akkagi sur la lancée-akini. Voilà, qqimet-d yid-neɣ, ad nfak s yiwen usefru, neɣ s sin, ad nfak s sin yisefra yesseḍsayen, qqimet-d yid-neɣ. Akka, qqaren imezwura, surfet-iyi kan dqiqa, qqaren imezwura, Qqaren imezwura, i yettɣiḍen d aydi, wama amcic yettnadi. Ẓer ma tfehmem-t-id. I yettɣiḍen d aydi, wama amcic yettnadi. Amek? Voilà. Qqaren diɣenni, mais un proverbe akini, ur ẓriɣ ara ma ilaq ad t-ɛiwden neɣ xaṭi. Qqaren zik, zik qqaren. Imahat ilaq ad t-ɛiwden, ilaq ad beddlen logiciel n at zik. Gar zik d tura tbeddel. Acuɣef? Xaṭer zik qqaren, i yettwaḥemmlen d bu tteffaḥ. I yettwaḥemmlen d bu tteffaḥ. Wama bab n lebṣel yettraḥ. Teẓram lebṣel ar wanda yewweḍ. Yettwaḥemmlen d bu tteffaḥ. Wama bu lebṣel yettraḥ. Ur umineɣ ara, bu lebṣel tura yuli lqima-s. Yuli lqima-s mačči d kra. Donc ilaq nekkni ad t-nadapti, ad as-nini yettwaɣaḍen. Yettwaɣaḍen d bu tteffaḥ. Wama bu lebṣel yerbeḥ. Xaṭer xedmen-d bonnes affaires. Tanemmirt-nwen. Ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna. Ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna. Ar tufat, tikkelt nniḍen. Tzemrem, ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna. Ar tufat, tikkelt nniḍen, ncallah, ad nexdem en direct, akken nwulef ɣef 9 d asawen. Ass-agi dayen ur nezmir ara ad t-id-nexdem pour des raisons techniques. Ad nuɣal kul ma yella. Azekka, bien sûr, d timlilit akini n Xancla. Ad tt-netbeɛ. Tura ma sɛeddan-tt-id i tiliẓri d lɛali, ur tt-id-sɛeddan ara, ad naf ttawil amek ara netbeɛ, dqiqa s dqiqa, amek ara d-tili temlilit-agi, neḍmeɛ la JSK, bien sûr, ad d-tuɣal s rrbeḥ dinna, di Xancla. Ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.